Kristo. Mana tadi orang? Disuruhnya tes. Udah masuk? Udah, Nes? Kak Grace, mau ngasih ke Kak Grace dulu, Mak. Apa? Jas KKR, kan? Oh, wajar. Iya. Cek. Liturginya mana? Tes. Putri, minta liturginya, Put. Liturginya yang buat kita baca. Dikuasai lagunya, walaupun musiknya gitu, kita tinggal masuk. Iya. Makanya di grup Bibi mau bilang, seandainya song leader sudah kuasai, musiknya begitu juga bisa masuk, kan gitu. Mak, Bang Ade katanya mau ini, nanti pakai HP aja, Mak. Di yang di grup, yang di grup. Iya. Di grup aja, Mak. Coba deh. Enggak, 292 itu kemarin enak lagunya. Bukan 292, 262 kali ya? 362. Ah, 392. Kenapa? Iya, enak lagunya. Enggak, yang kemarin berantakan mereka nyanyi. Terakhir ya, yang kedua juga. Kalau memang kuasai. Tes. Song leadernya. Tes, tes, tes. Tes, tes, tes. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibenaken kebaktianta. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 479, siendeken dua kali, ipandu song leader. Kata penaruh. Runggun gereja bage pe kerina si ngelai i bas kebaktin si sendah enda ngataken mejuah-juah man banta kerina. I bas wari enda icidahken Dibata me kuasaNa man banta arah kematen AnakNa si Tonggal e, e me Jesus Kristus. KematenNa jadi kahulta, gelah kita anak-anakNa si arusna iukum erkiteken dosa-dosanta banci ndatken kegeluhen si mbaru. KematenNa e ngingetken kita maka kita rutang man Dibata erkiteken kekelengen si enggo isekenNa man banta bage pe doni enda. Utangta e me nehken kekelengen man doni enda dingen ikut mersan kayu persilang Kristus. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 479, siendeken dua kali. Sembah man bandu. I bas gelar Dibata Bapa, si erdiate dingen kelengi tinepaNa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo ngasamken kesahNa guna nebusi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh man banta guna mersan kayu persilang. Mejuah-juah man banta kerina, anak-anak Dibata, si lit i bas persadan ras Kristus Jesus. Amin. Berita perbahanen ras sura-sura Dibata ntah pe invokasio. Geluhlah bagi kalak bebas, tapi ola bahan kebebasenndu nutupi si jahat, tapi nggeluhlah bagi budak Dibata. 1 Petrus 2 ayat 16. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 367, siendeken ayat 1 ras 2, Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ipandu song leader ras organista. Ende-enden pujin man Dibata. O Tuhan, keleng ateNdu seh ku langit, kesetianNdu seh ku awang-awang, kebenarenNdu seri ganjangna ras deleng, kinibujurenNdu seri bagasna ras lawit. Manusia ras rubia-rubia ipekena-kenaNdu, o Tuhan. O Tuhan, andiko ergana keleng ateNdu e, ikawaliNdu aku i teruh kabengNdu. Tole sipuji Tuhan, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 167, ayat 1, 2, 3, Kuidah Kayu SilangNdu, ipandu song leader ras organista. Kuidah kayu silangNdu, je mate Kam si mula. pertoton perpulungen guna ngendes man Dibata. Aminna pe kita dem alu kesalahen, erbahan si la ngena ate Dibata segedang-gedang wari, tapi Dibata e tetap engkelengi kita. Perkuah ateNa tetap simpar i bas kegeluhenta. E maka gundari mari dage sipake waktuta guna bengket ku bas paksa teneng, guna rukur kerna kinilasungkenta dalanken si ngena ate Dibata. Paksa teneng sibenaken si ban totonta sekal-sekal i bas pusuhta. Paksa teneng enggo dung. Pengakun dosa. Kalak jahat megiken pengajuk dosa seh ku bas pusuhna. Sitik pe la ia mbiar man Dibata. Erkiteken meganjang iakapna bana. Iakapna maka la ieteh Tuhan dosana janah la ia iukumNa. Ranana jahat, janah melala takina, si mehuli dingen pentar, lanai ia nggit ngelakokenca. Masmur 36 ayat 2 seh 4. Tole mari kita ngakuken dosanta arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 207, siendeken sada, dua, telu, i Uruk Golgota, ipandu song leader ras organista. Alu mehamat perpulungen, arus kita tedis. Berita pengalemi dosa. Terpujilah Dibata, erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si kelenina. Sabap erkiteken Kristus, kita enggo itebus, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia, alu ras kita rende i bas Kitab Ende nomor 184, ayat 1 ras 2, Yesus Tuhan jaminisa. Perpulungen banci kundul. Sope kita ngoge kata Dibata si pemena, mari sibegiken kata lagu pujin, persembahan pujin i bas Bowman 2 nari. Maka waktu persiapken kami man bandu. Bujur man bandu PJJ Sektor Bambaen 2. Terpuji, ermulia gelar Tuhan arah lagu pujin enggo isehkenndu. Gundari seh me kita ngoge Kata Dibata bagen si pemena, si nibuat i bas Heber bindu 4, menaken ayat 14 seh 16. I jenda iogeken kami alu tunggal, kam ngawani perpulungen ikutindu i bas pusuhndu. Heber bindu 4, menaken ayat 14 seh ayat 16. Bagenda nina Tuhan, Jesus Imam si Mbelin. E maka tetaplah sigelem kiniteken si iakuken kita, sebab lit kap Imam si Mbelinta, si mulia, si enggo seh ku lebe-lebe Dibata jine, e me Jesus Anak Dibata. Imam si Mbelinta e labo kalak si la nggejapken kekoten-kekotenta, tapi Imam si Mbelinta e pernah ngenanami percuban si kuga pe bali ras kita. Saja ngenca ia la erdosa. E maka marilah sideheri alu la biar-biaren Dibata si erkuasa, si dem alu lias ate. I je sialoken perkuah ate ras lias ate, gelah dat kita penampat i bas paksa si iperkuhen kita. Terjeng jenda pengogenta, ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenta setep wari. Haleluya. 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 Perpulungen Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata si mada gereja, Dibata si itandai kami i bas gelar Tuhan Jesus, si enggo mate i kayu persilang guna nebusi dosa kami manusia, si iperingeti kami i bas wari Jumat si Mbelin enda, Tuhan. KematenNdu i kayu persilang guna nebus dosa kami, jadi tanda keleng ate si mbelin man kami kerina manusia si perdosa enda. Pulung kami i jenda, Tuhan, ersembah man baNdu. Janah seh me paksana kami ndengkehken kataNdu. Pengasup kami, o Bapa, ngangkai kataNdu enda. Pengasup kami pe ngelakokenca i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Bereken kepentaren man serayanNdu enda. Lako banci nehken kataNdu alu mehuli man kami kerina. Ngerana dage Kam, Tuhan. Kami anak-anakNdu enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salom, mejuah-juah, selamat wari Jumat si Badia man banta kerina. Selamat wari Jumat si Mbelin. Sehat-sehat kita kerina ya. Puji Tuhan, em pengarapenta tep-tep wari Dibata masu-masu kita dingen mereken man banta kerina kejuah-juahen. Mari sibuka pustakanta, Kata Dibata sisehken man banta kerina, wari si sendah e mekap i bas kitab Jesaya. Kitab Jesaya, Jesaya pasal 52, ayat 13 seh ayat 15. Tema Kata Dibata, suruh-suruhen si ipehaga. Suruh-suruhen si ipehaga. Iogeken kami man banta kerina Jesaya 52 Ayat 13 seh 15 bagenda nina Kata Dibata. Jesaya 52 ayat 13 seh 15. Bagenda nina Tuhan, "La kap sia-sia suruh-suruhenKu ndahiken dahinna. Ipehaga dingen ipeganjang kal ia. Mbarenda nterem kal kalak sengget ngidah ia, sabap enggo ceda kal tempasna, seh maka landai tempa ia manusia. Tapi genduari melala bangsa jengang ngidahsa, janah raja-raja la ngasup ngerana perban mamangna atena. Kai si la pernah itehna mbarenda, idahna me pagi janah iantusina." Terjeng jenda ogenta, Jesaya 52 ayat 13 seh 15, alu tema Kata Dibata, suruh-suruhen si ipehaga. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, adi ercakap kita kerna tema suruh-suruhen si ipehaga, ya, suruh-suruhen si ipehaga, banci siidah, kita bisa melihat bagaimana seorang pelayan, suruh-suruhen itu hamba, pelayan, budak. Iya. Tentu dia punya hal yang luar biasa, punya kualitas yang sangat luar biasa, punya kepribadian yang sangat luar biasa, hasil kerja yang sangat baik, seh maka ia ipehaga. Dia dibanggakan, dia ditinggikan, dia dihormati. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, ise nge ndia suruh-suruhen si ipehaga, si imaksudken i bas kitab Jesaya 52 ayat 13 seh 15? Mari sinen si pemena. Yang pertama, ternyata suruh-suruhen e, e me kap Jesus Kristus. Jesus Kristus e me kap suruh-suruhen e. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, kitab Yesaya 52 ini, pada masa itu umat Israel ada di dalam pembuangan Babel. Ya, mereka ada dalam pembuangan di Babel. Pembuangan yang mereka rasakan adalah bentuk didikan Tuhan atas ketidaktaatan. Jadi, keleng ate Dibata i je tuhu-tuhu mbelin. Tetapi oleh karena ketidaktaatan, mereka harus tetap menjalani penghukuman itu. Nabi Jesaya nehken kerna padan Dibata, e me kap kerna kerehen Tuhan Jesus ku doni enda. Jadi ini adalah nubuatan. Yesaya 52 ayat 13 sampai 15 ini adalah nubuatan tentang kehadiran Kristus, tentang kehadiran penyelamat bagi mereka, bagi umat pilihan Tuhan. Bangsa yang sedang dalam pembuangan itu tentu saja membutuhkan penyelamat dalam hidup mereka, yang menyelamatkan mereka, yang membebaskan mereka dari pembuangan yang ada di Babel. Dan janji Tuhan, padan Dibata, maka iberekenNa me penyelamat e. Ya, jikalau nanti kita membaca dalam, mulai dari Yesaya 56, bangsa Israel mulailah kembali ke Yerusalem. Tapi janji yang Tuhan sampaikan, kai si isehkenNa i bas Yesaya 52 ayat 13 seh 15 enda, igenepi i bas diri Tuhan Jesus Kristus. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan, bagem Jesus Kristus e me kap suruh-suruhen e. Dalam nubuatan ini dijelaskan kepada kita bagaimana keberadaannya. Kuga keadaan Tuhan Jesus si ipadanken, kepeken mulai kitab Jesaya enggo ipadanken Dibata. bahwa kiniseran si tuhu-tuhu mberat igejapkenna, suruh-suruhen e ceda kal tempasna. Mari kita lihat sejenak video singkat, ya, bagaimana keadaan Kristus yang sudah dijanjikan itu, tempasna e seh kal cedana. Tahu ya, wajahnya sangat buruk, bahkan sampai hampir tidak dikenal. Mari kita lihat sejenak dari video singkat yang akan ditayangkan kepada kita semua tentang penderitaan yang dialami Kristus. Merenungkan semua pengorbanan-Mu, membayangkan semua penderitaan-Mu, kurasakan betapa dalam kasih-Mu kepadaku. Dengan darah-Mu Kau menebus hidupku, dengan nyawa-Mu Kau selamatkan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Bagem arah video singkat enda ndai banci siidah, kerna suruh-suruhen e ceda kal tempasna. Ya. Yang kedua, suruh-suruhen e ceda kal tempasna. I bas ayat 14 nina, "Mbarenda nterem kal kalak sengget ngidah ia, sabap enggo ceda kal tempasna." Yesus Kristus menjadi sangat buruk rupanya. Erkiteken kai? Erkiteken perbahanen-perbahanen kalak yang sangat buruk hatinya. Orang-orang yang buruk hati, orang-orang yang menindas, orang-orang yang mengatakan ketidakbenaran, orang-orang yang mau menjatuhkan Yesus, orang-orang yang mau menyalibkan Dia. Tuhu enda ncidahken sada kiniseran si tuhu-tuhu mberat kal igejapken Tuhan i bas kegeluhenNa. Seh maka ceda kal tempasna. Banci jadi lanai itandai ban cedana. Jesaya 52 ayat 14 e ngatakensa, "Lanai tempa ia manusia, tidak seperti manusia lagi." Oleh karena apa? Perbuatan orang-orang yang buruk hati, perbuatan orang-orang yang tidak lagi mengenal kasih. Jangan-jangan itu juga terjadi dalam hidup kita setiap hari. Keburukan-keburukan hati kita, keburukan-keburukan itu tetap kita tabung dalam hati, sehingga ketika kita keluarkan juga adalah ucapan, ungkapan yang sangat menyakitkan, seperti yang dialami Kristus. Mengapa itu terjadi? Karena kita menabung keburukan itu dalam hati kita. Menabungnya dalam pikiran kita, sehingga muncul dalam perilaku, sikap hidup, ucapan-ucapan yang buruk juga. Bukankah itu yang dialami Yesus? Kalau kita lihat dalam video singkat, cambukan, ya, dipaku, seh maka ayona seh kal cedana, tempa ia lanai manusia. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan, situhuna kita kerina enda, e me kap suruh-suruhen Dibata, hamba Tuhan. Tapi bagaimana keberadaan hati kita? Apakah kita adalah orang-orang yang buruk hati itu? Ataukah kita adalah orang-orang yang baik hatinya itu? Jikalau masih ada keburukan-keburukan dalam hati, seperti yang kita lihat dalam video tadi, bagaimana orang-orang yang ada pada masa itu mencambuk Yesus, meludahinya, menombaknya, memakukannya, memberikan air asam, memberikan mahkota duri. Mungkin penderitaan yang kita alami tidak seperti yang dialami Kristus. Tetapi yang kita alami adalah dari cemoohan orang lain yang menyakiti hati kita. Atau kita adalah pelakunya. Bertobatlah. Jangan lagi berbuat perbuatan yang tidak baik. Kristus yang sudah mati di salib, itu untuk menebus dosa kita manusia. Sikap buruk hati yang terpancar melalui mulut kita, si ibelasken arah rananta yang menyakiti, yang menyakitkan orang lain, itu juga adalah tindakan kekerasan. Kekerasan verbal. Jadi kekerasan bukan hanya ketika mencambuk, memukuli, tetapi juga ketika kata-kata yang kita ungkapkan menyakiti orang lain, itu adalah kekerasan. Sama seperti orang-orang yang sudah mencambuk Yesus. Seh maka lanai tempa ia manusia, tempasna seh lanai tempa ia manusia. Bagem kiniseran si igejapken Tuhan Jesus. E maka Maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, selaku suruh-suruhen Tuhan, kita iajuk segelak kegeluhenta enda banci mabai kiniulin man kalak si deban. Mungkin orang lain sedang bersusah hati, mungkin orang lain sedang dalam penderitaan, mungkin orang lain banyak pergumulan, banyak duka cita yang sedang dihadapi. Ketika kita datang, kita hadir, kerehenta, mpegegehi temanta, menguatkan dia, membawa sukacita, membangkitkan semangatnya, memotivasi dia, bukan kata-kata yang menyakitkan. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan, bagem kita selaku suruh-suruhen Tuhan arus banci jadi pasu-pasu, mereken kegeluhen, ya, mbabai keriahen ukur man senina dingen turangta si deban. Si peteluken, suruh-suruhen e ipehaga. Ipehaga. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan. Suruh-suruhen e mekap Yesus Kristus si ipadanken i bas kitab Jesaya ndai. Ia ipehaga, amin pe bage beratna kiniseran si gejapkenna, seh maka tempasna sebagai manusia pe tempa lanai itandai. Tapi ia ipehaga Dibata, la ngenca Dibata mpehagasa. Kerina manusia, sah paksa kita genduari enda, mpehaga ia. Yesus Kristus ipeganjang. Dalam Pilipi 2 ayat 11 dikatakan, "Dan segala lidah mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan bagi kemuliaan Allah Bapa." Segala lidah, dilah mengaku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan bagi kemuliaan Allah. Kalau kita baca dalam Pilipi 2, mulai dari ayat yang ke-5, menggambarkan tentang kerendahan hati Kristus. Kerendahan hatinya, ketaatannya, taat, ya, rendah hati Allah yang mau menjadi manusia, ketaatannya, dia mau mati di kayu salib. Ya, dia tidak melarikan diri dari penderitaan. Dia tidak melarikan diri dari masalah yang dia hadapi. Tapi dia menyiapkan hatinya menghadapi berbagai penderitaan, masalah yang dia hadapi dengan doa kepada Bapanya. Dia berdoa, ertoto ia. Toto e jadi gegeh ia. Karena itu ketika kita menghadapi berbagai tantangan, penderitaan, si la bagi ukurta, ertotolah. Totokenlah. Siapa pun yang berbuat tidak baik kepada kita, firman Tuhan mengajarkan, doakanlah, berkatilah. Luar biasa pengajaran kata Dibata. Bagi kai si ilakoken Tuhan Yesus. Yesus Kristus suruh-suruhen si ipehaga e, adi i bas kitab Heber 4 ayat 14 seh 16, ikataken Yesus me imam si mbelin. Ya. Imam agung yang dikatakan dalam Ibrani 4 ayat 14 sampai 16 ini, tugasnya apa? Tugasnya menyampaikan firman Allah kepada manusia dan membawa manusia memasuki hadirat Allah. Bukankah itu yang Yesus lakukan? Dia memberikan pengajaran. Di mana pun Yesus mengajarkan firman Tuhan, ke tempat itu banyak sekali orang berbondong-bondong untuk datang. Kita nggak tahu apa yang menjadi motivasi mereka. Apakah motivasi karena mau mendengar firman Tuhan? Apakah motivasi mau melihat mujizat yang Tuhan lakukan? Atau motivasi supaya dia menikmati makan dan minum, supaya dapat makan dan minum? Ya, ingat cerita bagaimana 5.000 orang Tuhan Yesus beri makan dengan lima roti dan dua ikan. Apakah mengikut Yesus hanya supaya dapat makan saja? Ya, terlalu dangkal sekali saya pikir. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan. Yesus Kristus e mekap imam si mbelin e, enggo jadi manusia. Dia yang menjadi manusia, jadi dia bisa merasakan apa yang manusia rasakan. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan. Enda banci sigejapken. Contoh misalna, tupung paksa erupsi Deleng Sinabung. Tek kal kami. Kita misalnya warga yang sekitar daerah terdampak erupsi, ketika erupsi Deleng Sinabung, banci jadi ngandung kita ngidahsa. Getem kal pusuhna, apalagi kuta kemulihenta i je. Kampung halaman kita ada di situ. Melihat lahar panas itu yang mengalir, ya, luar biasa sampai beberapa kampung itu juga hilang. Saya percaya melihat itu kita sangat berduka sekali. Kita merasa sakit sekali. Karena apa? Karena kita pernah ada di situ. Kita merasakan bagaimana kita tinggal di daerah itu. Kita adalah bagian dari tempat itu. Demikianlah Yesus, ya. Ketika kita mengalami penderitaan, Dia juga turut serta merasakan penderitaan kita karena Dia sudah merasakan penderitaan itu terlebih dahulu. Ya, Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan. Jesus Imam si Mbelin e enggo jadi manusia. Punya rasa simpati, bahkan bukan hanya simpati, tapi juga empati. Bisa menempatkan diri dalam penderitaan yang kita rasakan, turut merasakan penderitaan kita. Ya, merasakan apa yang kita rasakan pada saat ini. Penderitaan, kiniseran si igejapken kita. E maka i bas kerina dampar geluhta, ketika ada duka cita, ada pergumulan hidup kita rasakan, ada tantangan yang kita hadapi, berdoalah. Pindo gagah man Tuhan. Pegagahi aku, Tuhan. Ngalakensa. Sebab Ia Dibata, Dia adalah Imam si Mbelin. Adi Imam si Mbelin ndai, kai tugasna? Membawa manusia memasuki hadirat Allah. Jadi menghubungkan kita dengan Allah. Itulah yang dilakukan oleh Yesus. Ya. Yesus Kristus adalah Raja sebagai Tuhan, Dia seorang nabi, dan Dia juga seorang imam. Nabi itu penyampai firman Tuhan juga, menyampaikan pesan Tuhan. Imam juga membawa manusia masuk kepada hadirat Allah. Demikian Yesus, Imam si Mbelin e i bas kegeluhenta. Yesus Kristus selaku Imam si Mbelin, Dia juga adalah penuh dengan pengampunan. Ngalemi salah. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Saat ini, hari ini, siapa pun yang sudah menyakiti hati kita, ampunilah. Berdamailah. Aku la kueteh ise temanndu si la cocok. Kam ngenca metehsa. Ya. Ntah perbulangen i bas jabu, muat gereja ndai la kasiangkan. Ya. Harus berdamai, ya. Dame. Yesus Kristus mati di salib untuk memperdamaikan kita. Harus berdamai supaya damai Kristus e pe maler i bas kegeluhenta. Ya. Penuh dengan pengampunan. Yesus Imam si Mbelin e, Dia adalah Allah yang sanggup menolong kita. Dia sanggup menolong kita di tengah-tengah berbagai penderitaan yang kita hadapi. Dia tidak pernah meninggalkan kita sendiri. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, kematen Kristus i kayu persilang, ya, mabai kita iperdameken ras Dibata. Dosanta itebusina, seh maka kita nggeluh bagi kalak bebas. Nggeluh bagi kalak bebas. Kebebasen si ibereken Dibata man banta, tapi tetap i teruh sura-sura Dibata. Bagi kai si ikataken i bas invokasio ndai, 1 Petrus 2 ayat 16 nina, "Nggeluhlah bagi kalak bebas, tapi ola bahan kebebasenndu nutupi si jahat." Iya. Tapi nggeluhlah bagi budak Dibata. Hiduplah sebagai hamba-hambanya Tuhan. Karena apa? Pengampunan dosa yang Tuhan berikan itu adalah bukan pengampunan yang murahan, mahal sekali harganya. Kita sudah ditebus lunas dengan darah Kristus. Meherga kal e. Itu sangat mahal harganya. Karena itu, hiduplah sebagai orang-orang yang sudah dimerdekakan. Dimerdekakan dari apa? Dimerdekakan dari keburukan hati yang kami katakan tadi, ya, dalam ayat 14. Keburukan hati orang-orang yang ada di sekitar Yesus pada waktu itu erbahansa lanai tandai kalak pe tempas Jesus, ban seh kal cedana. Kita sudah dibebaskan dari keinginan-keinginan daging kita, keinginan-keinginan dunia ini. Nggeluhlah bagi kalak bebas, nina maksudna i jenda. Hidup sebagai orang-orang yang sudah dimerdekakan dari kejahatan. Lanai kita erbahan si jahat, tapi erbahan kiniulin i bas kegeluhenta. Erbahansa kuga persadanta enda reh paguhna. Semakin sehati sepikir di dalam Tuhan, semakin kuat di dalam Tuhan, saling menopang, saling menguatkan. Ersada kita kerina, bagi bajute megara kal kerina, ersada ras-ras megara. Megara ban bajuta ya, nina panitia. Ohe, me ersada bise. Amin pe deba, la pe megara labo masalah, labo kar kiteken megara kita masuk surga. Lang ya. La lit kataken Tuhan Jesus, dress code masuk surga warna merah. Tidak. Ya, labo bage, hanya saja segelahna mehuli, rikut ras warna liturgi, me bage saja ngenca ban panitia enda. Ya, jadi labo ka erkiteken bajunta la megara la masuk surga, kutak-kotak pe bagi turang enda. Kiniteken man Tuhan erbahansa kita masuk surga, me bage turang. Labo baju kotak-kotak, labo masalah ya, enggak masalah itu. Ya. Erkiteken keselamaten si ibereken Dibata man banta arah kematen Kristus e, jadi jaminen man banta. Maka kalak si erkiniteken man bana me si ndatken keselamaten e. Ya, ia enggo nggeluh i bas kegeluhen si bebas arah sura-sura doni enda. Janah kegeluhenna e me kap geluh bagi budak Dibata, hambanya Tuhan. Para hamba Tuhan yang hadir di dunia ini, dia akan membawa damai sejahtera di mana pun dia berada. Mabai kedamen, menguatkan hati orang-orang yang terluka. Ya. Membawa sukacita, membawa kesatuan hati, dan meneguhkan hati. Oleh karena itu, pada masa Jumat Agung ini, apa yang hendak kita lakukan? Marilah yang pertama, tetap setia pada Yesus. Kinitekenta, iman percaya kita harus tetap teguh di dalam Tuhan. Penderitaan seberat apa pun yang kita hadapi, tantangan hidup seberat apa pun yang akan kita hadapi, iman percaya tidak boleh terjual dengan yang lainnya. Tetap terpatri dalam hati, hanya Kristus satu-satunya jalan keselamatan. Hanya di dalam Kristus saya beroleh keselamatan di dalam Tuhan. Ya. Tetap setia pada Yesus. Si peduaken, kai si arus silakoken, tetap ernalem man Tuhan i bas kiniseranta, pindo penampat man baNa, gelah kita ipegegehina i bas ngalaken erbage tantangan geluhta. Ya. Yang ketiga, pehagalah kalak si deban. Adi Kristus pe ipehagakenna kal kita kerina manusia. Ya. Ia nggit mpeteruk bana jadi kita manusia, mate i kayu persilang. Ia merendahkan dirinya sangat rendah sekali untuk mengangkat kehidupan kita manusia. Adi Dibata pe ipehagana kang kita, mari kita pe suruh-suruhen Dibata, hamba-hamba Tuhan, orang-orang percaya kepada Tuhan. Jadi kalak si erkiniteken man Dibata e hambanya Tuhan ya. Hambanya Tuhan kita semua. Labo hanya pandita, labo hanya pertua diaken hamba Tuhan, kita kerina. Kalak si erkiniteken man Tuhan adalah hambanya Tuhan. Pehagalah, pehaga senina turangta si deban. Sehkenlah kata si mbabai keriahen ukur. Ya, sehkenlah kata si mpetetap ukur. Sehkenlah kata si maba kegeluhen man senina turangta sada ras si debanna. Selamat Jumat si Mbelin, Tuhan masu-masu ertoto kita. Bujur Tuhan, Kata Dibata si enggo idengkehken kami, si enggo ngajarken kami kerina, e me kap kerna suruh-suruhen si ipehaga. Pengasup pe kami kerina, Tuhan, selaku sekalak si erkiniteken man Tuhan, ngasup kami mpehaga sapih-sapih kami manusia. Erkeleng ate sapih-sapih kami kerina manusia. Ngasup kami tetap megenggeng i bas ngalaken erbage kiniseran si igejapken kami. Kesah Si Badia si mpengasup kami ngelakokenca, Tuhan. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari genduari siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Genduari sidengkehken sada puisi si isehken Moria, e me kap kekelengenta Nande Alpin Bangun. Di atas salib. Peluh dan darah yang mengalir, yang suci ke atas bumi. Langkahmu lemah tertatih, luka sayatan sekujur badan, menahan siksa dan aniaya. Engkau berkorban menghapus dosa. Bukti bahwa Engkau rela mengampuni. Memikul salib ke Golgota. Cerca dan cela yang mendera, menahan siksaan yang kejam. Bukti bahwa dosa umat manusia sudah dibayar. Meski banyak umat manusia tidak mau sadar, Meski umat manusia tidak mau introspeksi, namun pengorbananmu tetap berarti dan yang terbesar. Di atas salib, Engkau menghadang maut. Di atas salib, Engkau menahan sakit. Tiada dendam, tiada benci. Engkau serahkan nyawamu demi dosa umat manusia. Tuhan Yesus, Engkau pahlawan sejati. Engkau rela mati dengan cara hina agar manusia menerima hidup mulia. Kau tinggalkan tahtamu di surga agar manusia dapat masuk surga. Terima kasih, Tuhan Yesus. Terima kasih atas pengorbananmu. Amin. Terpuji Tuhan, arah persembahen puisi si enggo isehken Moria kekelengenta, e me kap Nande Alvin Bangun. Sada refleksi kerna kematen Kristus i kayu persilang guna nebus dosanta manusia. Terpuji Tuhan, arah puisi si enggo isehken. Perpulungen si nikelengi Tuhan, genduari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1 seh 2. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 454 bagin si pemena seh peteluken. Amin dosaku mbue la terkira, si erban dauh ras Kam, Tuhan. Tapi keleng ateNdu tangkas, Tuhan, la taktakindu dosaku. Bujur man bandu, Tuhan, badia lebe dosaku. Meriahken Siendeken ayat si pemena, amin dosangku mbue la terkira. Amin dosangku mbue la terkira, si erbangga ras Kam Tuhan. Tapi keleng atendu tangkas Tuhan, la taktakindu dosangku. Bujur man bandu Tuhan, badia lebe dosangku, badia kal ukurku, Tuhan asapken dosangku. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Mari ertoto kita. O Dibata, Bapa si Mada Kuasa, si itandai kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Tuhan kami Jesus Kristus si enggo mate i kayu persilang guna nebusi dosa kami manusia. Keke i bas wari si peteluken janah nangkih ku Surga. Ncidahken kemenangen. Yesus enggo naluken kuasa kematen. I bas wari si sendah iperingeti kami i bas Jumat si Mbelin enda, Tuhan, kerna kematen Kristus i kayu persilang. Ajari kami kerina anak-anakNdu si erkiniteken man baNdu, segelah ngergaken keleng ateNdu si tuhu-tuhu mbelin e man kami kerina. Alu kami nggeluh sentudu ras sura-sura Tuhan saja. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu si mbelin, si enggo nelamatken kami kerina manusia i bas dosa nari. Alu meteruk ukur, mindo kal kami, alemilah kami i bas kerina salah dosa kami, Bapa. Segelah kami tetap metunggung i adep-adepen Tuhan. I bas mpenangkih pertoton syafaat, pemindon kami man baNdu. O Bapa, genduari ertoto kami kerna senina dingen turang kami, si sangana ngalaken erbage-bage kiniseran i bas kegeluhenna, Tuhan. Berbagai penderitaan yang dihadapi oleh karena kemiskinan, oleh karena ketidakadilan, oleh karena peperangan, di mana pun berada. Tuhan, berikanlah damai sejahtera-Mu. Bereken kedamen man kerina senina dingen turang kami si sangana nggejapken kiniseran enda. PegegehiNdu, Tuhan. ApuliNdu, Tuhan. Segelahna tetap megegeh i bas ndalani kegeluhen tep-tep wari. Dikune lit i bas peperangen, berekenlah kedamen, Tuhan. Dikune lit i bas kegeluhen si mesera, kiniseran kegeluhen, sampati kami, Tuhan. Arah buaten kami lit, kami pe nggit nggeluh si sampat-sampaten ras senina dingen turang kami si nggeluh i bas kiniseran. Bujur Tuhan, Tuhan nampati kami. Totoken kami pe pemimpin negara kami enda, iidahNdu Tuhan, melala kal peristiwa-peristiwa si terjadi, persoalen-persoalen si igejapken bangsa ras negara kami enda i erbage-bage daerah. Apakah demo si terjadi si dampakna pe cukup luar biasa ku bas kegeluhen kami? Ntah pe kejahaten-kejahaten si terjadi. Tuhan, bereken kepentaren man pemimpin-pemimpin i negara kami enda. I bas tingkat pusat seh ku daerah-daerah, ku kota kami, Kota Bekasi enda pe, Tuhan. Seh ku kuta-kuta, segelah pemimpin-pemimpin negara kami enda pe banci alu kepentaren si rehna i bas Tuhan nari memimpin bangsa ras negara kami enda. Seh maka dame sejahtera ni Kristus pe tetap maler. Terlebih-lebih i bas masa-masa kami ngelakoken rangkaian Paskah, bage pe bulan Ramadan man senina dingen turang kami si ngelakokenca. Tuhan, i bas kerina situasi kegeluhen kami, ajari kami saling ngergaken sada ras si debanna, saling menghormati, sehingga damai sejahtera Kristus tetap nyata dalam hidup kami di negara kami Indonesia yang kami kasihi ini, ya Tuhan. Itotoken kami pe kerina perpulungen Tuhan i tengah-tengah GBKP Runggun si Telu Sada enda. Pasu-pasu Tuhan kesehaten kerina perpulungen Tuhan, usaha pendahinna, kegeluhen i bas jabu, anak-anak kami si sekolah denga tutus atena sekolah, si ndarami sekolahna guna banci melanjutken ku tingkat si lebih meganjang pe banci idatkenna sentudu ras sura-sura Tuhan saja. Terus itotoken kami pe keluarga si erceda ate, keluarga Bapa Gideon Ginting. I ja i bas wari si sendah, ilakoken me acara penguburen kekelengen kami Nande Gideon Ginting. Tuhan, tek kami kerina erdalan alu mehuli. Tuhan, tek kami Kesah Si Badia, si mpegegehi kerina keluarga, si mpegegehi kami kerina, Tuhan. Amin gia morah kel ate kami, tapi kegeluhen kami enda lit kap i bas dolat Dibata. Ajari kami erpengendes man Tuhan. Tek kami Kam si mpegegehi keluarga si erceda ate enda. Itotoken kami pe ku bas rangkaian Paskah i tengah-tengah runggun kami bage pe i bas belang-belang gereja. Pengarapen kami maka kerina si enggo ipersiapken acara-acara erdalan alu mehuli i teruh perkuah ate Tuhan. Nambahi kiniersadan kami pe, Tuhan. Mpepaguhi kiniteken kami, terlebih anak-anak kami KAKR si menaken wari si sendah banci ia pulung i gereja guna ersembah man Tuhan. Isehken kami bujur bandu, Tuhan. Pasu-pasu kerina anak-anak kami pe, segelah tetap paguh erkiniteken man Tuhan. Pasu-pasu kerina guru-guru sekolah minggu kami, bereken kepentaren guna banci tetap ngajari anak-anak kami erkemalangen man Tuhan. Tek kami maka anak-anak kami si banci pulung mulai wari si sendah. Pengarapen kami seterusna enggo banci ia pulung i gereja, Tuhan. Banci ka radu ras ersembah man Tuhan. Tetap kerina ia sehat-sehat, mejuah-juah, bertumbuh, berkembang, menjadi anak-anak Tuhan. Bujur Bapa, tek kami Kam si masu-masu kerina anak-anak kami. Kami pe kerina orang tua, tetap sehat-sehat, mejuah-juah kami kerina i teruh perkuah ate Tuhan. Tetap semangat kami ersada ukur i bas ersembah man Tuhan saja. Bujur Bapa, itotoken kami pe pembangunan gedung KAKR ras rumah PKPW, rumah pendeta. Tek kami maka i bas perkuah atendu, e kerina pe erdalan alu mehuli. La lit gegeh kami, Tuhan. Kam ngenca iandalken kami, Bapa, e maka sampatilah i bas wari Jumat si badia enda ersada ukur pe kami terus notokenca, maka dahin si mbelin enda banci erdalan alu mehuli i teruh perkuah ate Tuhan si masu-masu kami kerina perpulungen, segelah tetap ukur kami erburak-burak, erdahin ras-ras, seh maka gedung gereja, khususna sekolah minggu, guna KAKR ras rumah pandita i tengah gereja kami enda pe banci ibangun alu mehuli, pasu-pasu panitia pembangunan. Kerina serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, rikut ras keluarga, guru-guru sekolah minggu, pengurus kategorial, pengurus PJJ, bage pe kerina perpulungen Tuhan ersada ukur i bas muji ras nembah Tuhan. Persembahen enggo ipepulung kami, Tuhan. Alokenndulah persembahen kami enda jadi persembahen si ngena ate Tuhan saja. Bujur Bapa, i bas kerina keleng atendu si gejapken kami tep-tep wari. Tuhan tetap masu-masu kami, Tuhan tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Ajari kami tetap setia ersembah man Tuhan, i bas kerina paksa kegeluhen kami. Bujur Bapa, idalani kami pe kegeluhen kami tep-tep wari, tetap kami ernalem man Tuhan. Enda me pertoton syafaat kami bage pe persembahen, si enggo isehken kami man bandu, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Genduari mari sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, perkuah ate Dibata si mbelin enggo sialoken. Jesus nggit jadi kahul man banta gelah kita terkelin. Erkiteken si e kita rutang sikeleng-kelengen i bas doni enda. Turang ras senina, kematen Tuhan Jesus e mereken usihen man banta i bas ermeteruk ukur, setia ras nggit erkorban guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Erpadan aku, Tuhan, musi Kam i bas ermeteruk ukur, setia ras nggit erkorban guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Turang ras senina, i bas kematen Jesus, kita enggo nggeluh i bas geluh si mbaru. Erpadan aku, Tuhan, i bas ndalani wari-waringku, tetap nggeluh ndalanken si ngena ateNdu. Mari sipepaguhi perpadanenta man Dibata. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 78, bagin si pemena, peteluken ras pelimaken. Ayat si pelimaken. Mari genduari ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus man ajar-ajar ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak, Cidahkenlah kesetian ras ketutusen atendu ngikutken si ngena ate Dibata i bas geluhndu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kundul kita lebe. Ya. Mari, siban saat teduhta, bas ingan kundulta masing-masing, saat teduh ibenaken. Saat teduhta enggo dung. E maka, momo man banta, pagi berngi, jam 10.30. Kebaktin Sabtu Pengarapen. Lesehan kita pendeta pagi. Jadi man kam kari anak muda kami, pesikapndu ingan kundulta gelah pagi kita banci teroh kerina kundul. Enda kok momo mungkin. Jadi man kam pe ndai si kebaktin i rumah, kataken kami bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Selamat Jumat si Mbelin man banta kerina. Mejuah-juah. Go. Jam 4 ya.